Madzulo abwino kwa nonse ino ni nthawi ya zanyengo. Tiyambe ndi malipoti amene kunazizirira lero mmawa. Kunazizira lero kummawa madera ambiri monga ku Mzuzu ni madigiri 8, kunaziziranso ku Bolero ni madigiri 10, kwa Vumbwe 11, ku Chichiri ku Blantyre kunazizira ni madigiri okwana 12. Pakadali pano tikuyembekeza nyengo yozizira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso nyengo ya mphepo nthawi zina mawa masana. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina, tosogwisa ntchito nyanjazi tikhala osamala kuti tipewe ngozi. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya umene tikulandira kuchoka kumwera chakumvuma kumafika m'dziko lathu lino. Pachifukwa ichi usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali m'madera ambiri m'zigawo zonse za m'dziko lino. Ndipo mawa kuzazizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe, kudeza ni madigiri okwana 8, kuzaziziranso ku Nkhatabe, ku Kasungu komanso ku Blantyre ni madigiri okwana 13, kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzazizira pang'ono ni madigiri okwana 20. Ndipo mmawa omwewu tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayo wa mvula yowaza makamaka m'chigawo chakumwera. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali m'chigawo chapakati komanso m'chigawo chakumpoto. Ndipo masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu ni madigiri 22, kuzafundanso ku Kasungu ni madigiri 23, ku Nkhatabe, ku Lilongwe komanso ku Blantyre kuzafunda ni madigiri 24, kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzatentha ni madigiri okwana 31. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayo wa mvula yowaza makamaka m'chigawo chakumwera. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali m'chigawo chapakati komanso m'chigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachiwiri tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri m'dziko lino. Kuzaziziranso usikuwo ku Lumphi ni madigiri 11, kuzaziziranso kwa Jenda ni madigiri 12, kuna Mitete 13, ku Luchenza kuzazizira ni madigiri okwana 16. Za nyengo ndizo mwezi munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.